mami, ito size XL. Ito wala tong anything ata. Wala. It's a polo. Knitted polo. Panlalaki ata to mga mama. Panlalaki. Size XL code lalaki. Size XL code lalaki. Panlalaki ata siya mga. Nandito, Ma'am Nati, sasabay na lang natin. Hi, Ma'am Nina. Visible po. Ma'am Churito, yours na po. Next, mga mami. This one, parang t-shirt siya na knitted. Pero size small lang to. Code small, free mind. Small, free mind. Buti na lang, di masyado mainit. Konting init lang. Ma'am Albert, hi po. Small, Ma'am Ann, go layers na Ma'am Ann. Mas maganda yung blouse ko ngayon kaysa kahapon. Mas maganda sila. Mga mami, wag na to. May stain to sa likod na malala. Okay, ito na lang. Size XL. Ito mga mami, lalaban lang din ha. Okay, may dirt siya. Size XL. Code XL. Free mind. Ma'am Raquel, hi po. Ma'am Victoria, visible po. Ma'am Wilma, yours na Ma'am Wilma. Ito mga mami, galingan nyo dito. Galing to sa gold hanger ko. Okay, size XL Cleopatra. Galing to sa gold hanger ko. Okay, XL Cleopatra top. Code, magaling. Free mind. XL to XL. Yan siya. Galing tong 130. Ma'am Faith, hi po. Magaling. Ma'am Yoli, yours na po. Ito rin, galing gold, mga madam. Para siyang sweater. Size XL. Code? Sweater. Para siyang sweater ha. Galing din to sa gold hanger. Code sweater. Stretchy, yes po. Large XL pwede. Visible po, Ma'am Imelda. Yeah, shorts tayo tonight, mga mami. Sweater, Ma'am Albert, yours na po. Ito mga mami maganda, kaya lang mag-i-inner kayo. Mag-i-inner kayo, pero maganda siya. Size XL to. Size XL, mag-i-inner mga mami ha. Code maganda. Size XL free mind. Ay, nalaglag na eh. Ma'am Ingrid, yours na po. Pero ano. Ito mga mami, I like it. It says sparkly. Sparkly. Meron siyang glitters. Okay, pero yung glitters na ito, non-transfer ha. Small med code, blue. Free mind. Mga mami, non-transfer yung glitters niya, nasa fabric yun. Kahit dikit nyo sa balat nyo, hindi siya magte-transfer. Blue. Gusto ko yung sinisipon ako. Ma'am, I'm cutie.
This one, large XL, mga mami. Ganun din siya. Okay, kailangan mag-inner. Large to XL. Code black. Free man. Black. Stretchy. Mga mami, para kasi siyang mesh. Knitted na mesh. Ma'am Farah. Yours na ito, pang plus